6 en punto y todavía no soy de nadie. El teléfono, boca abajo, aprende a callarse. La persiana del local sigue echada, que espere. Cruzo descalza las baldosas frías y el frío no me factura el atrevimiento. El reloj de pared hace su ronda tranquila y hay una casilla en blanco donde iría mi nombre. Esta hora no la vendo, lo digo bajito como quien debe algo. Esta hora no la vendo, aunque me pique la culpa en las manos vacías. 6:20, la taza se enfría en el balcón y no corro a rescatarla. Abajo ya hay motores, cajas, alguien monta un puesto. Una parte de mí calcula cuánto cuesta cada minuto quieto. Le contesto sin pelear: hoy no llevo esa cuenta, esta no la vendo. Lo digo más despacio con menos disculpa. Esta no la vendo, y el silencio deja de mirarme como un cliente. Al principio este silencio parecía deuda, esa vergüenza de vitrina sin nada expuesto. Pero si no lo lleno de avisos, algo habla bajito desde el fondo y hoy dijo: quiero probar la receta que apunté en marzo, la del cardamomo, la que nadie me ha pedido. Llevaba semanas debajo de los encargos sin nombre, esperando un hueco así de simple. Y no es que quiera menos, quiero afinado. Lo que no vendo a las 6 me enseña que si quiero vender a las 10. 6:50, busco la libreta de pedidos y en el margen, donde no hay columnas, escribo una sola frase para hoy. Hornear algo que me guste a mí primero. El reloj de pared termina su vuelta sin cobrarme. La casilla sigue en blanco y por primera vez no pesa. Respira. No la vendo, ya no hace falta explicarlo tanto. No la vendo, cabe entera en 3 palabras. A las 7 subo la persiana con las 2 manos y lo primero que ofrezco ya sabe a algo mío. Seis y 10 y vas pensando que no debes nada a nadie. Tras el vidrio 4 horas, una espalda ante su horno. Ese pan que te despierta tiene un nombre que no sabes. Subes, marcas tu boleto sin mirar hacia el volante. Ella lleva medio barrio y te frena con cuidado. El pasamanos que agarras lo pulieron otras manos. La que amasa, la que frena. Una mano enciende, otra mano me
centro de salud, un ascensor se ha plantado. Llega ella con sus llaves, guantes grises de trabajo, media hora arrodillada y una abuela sube al fin. En la sala hay otra mano que sostiene un vaso de agua, que acomoda una chaqueta que repite ya casi es. Y en el vidrio del pasillo te descubres credencial. Tu turno empieza a las 8, tú también eres relevo. La que amasa, la que frena, la que ajusta, la que vela. Una mano enciende otra mano, me despiertan, me acercan, me reparan, me acompañan. La ciudad me presta manos, cada mano con su turno. Cada turno con su nombre. Panadera, conductora, la que ajusta, la que vela. Panadera. Sí, hablo de mí. A las 8 me siento tras el mostrador del centro. Paso tarjetas por el escáner, rescato citas perdidas. Soy la mano que alguien más está esperando. Entonces que se note. Buenos días, Rosario. Y pago el pan sin regatear. Buen turno, Irene. Y bajo por atrás sin que me empujen. Paula, que te paguen esa hora extra. Yo firmo la hoja. Y a la que barre este pasillo de frente y por su nombre, lo que sé hacer lo presto. Números claros, paciencia, memoria. El relevo no se aplaude desde fuera, se entra. Y si el día es una posta que va de mano en mano, que cambie el pronombre. La que amasa, la que frena, la que ajusta, la que vela, la que barre, la que apunta. Una mano enciende otra mano, nos despierta, nos acerca, nos repara, nos acompaña, nos aguarda, nos anotan. La ciudad nos presta manos, toca cuidar. Cada mano con su turno, nos toca cuidar. Cada turno con su nombre. Este día no es de una, es de todas las que empujan. La ciudad nos presta manos, devolverlas es cuidarlas. Devolverlas es cuidarlas. Son las 11 y algo, la taza sigue a medias. Dejé los sobres de canto como si no pesaran. Llevo un mes rodeando esta mesa de fórmica, apagando el pasillo para no ver lo que hay. Me dije, si no miro, el número no crece. Me dije, si lo miro va a decir quién soy. Pero un sobre cerrado también cobra intereses, y el miedo a oscuras siempre suma mal. Abro el primero, tinta azul, fecha de corte el 20. 240 con 16, ya está, respiro. No tembló la lámpara, no se acabó nada, es solo una cantidad, no es un veredicto.
Abro el segundo, la cuota, el gas, lo del médico. Los decimales duelen menos cuando los pronuncio. Yo de mañana, escúchame, esta noche no fracaso. Esta noche hago inventario para ti. Enciende la luz, nombra la cifra. Llama mañana a las 9 y pides un plan de pago. Mire esto. Esta cuota se puede negociar, lo dice aquí, en letra chica. Y esta factura doblada me la deben desde marzo. 3 meses siendo amable con mi propio trabajo. Y esta Carmen, que entiende de números y no da sermones, no era un monstruo, eran 3 habitaciones sin luz. Enciende la luz, nombra la cifra. Llama mañana a las 9 y cobras lo tuyo. Por las noches que evitaste el buzón, no eras cobarde, estabas cansada. Por el mes que cobraste tarde, el trabajo era bueno, el trato no. Por creer que el saldo era tu retrato, un número dice cuánto, nunca dice quién. 3 cantidades en tinta azul, una debajo de otra. Ya sé qué preguntar, ya sé qué va primero. La calculadora duerme, los sobres abiertos ya no gritan. Anoto en la agenda 9 en punto, Carmen. Adjunto la factura, la leo 2 veces y la envío. Martes 7:40, Centro Cultural. Silla que cruje más alto que mi voluntad. Me prestan un acordeón que fue de alguien con oficio. Pesa como una nevera, con correas y con juicio. Cuento los botones, hay como 82. Cuento mis dedos 10 y ninguno sabe hoy. Yo quería entrar de incógnito, sentarme por detrás, pero el fuelle se abre solo y me presenta, aquí está. Me sale mal, me sale otra vez, me sale distinto y nadie llama a los bomberos. A mi lado hay una enfermera que salió del turno, más allá una jubilada, con esmalte y con apuros. 6 mujeres, 6 atriles, un temblor en compañía. 6 maneras de fingir que esto no nos da fatiga. Busco un doc con fe de mapa y encuentro otro continente. El fuelle inhala cuando exhalo y suena tren doliente. La profesora dice cuenta y yo cuento hasta perderme. Llevo años pareciendo que sé, qué raro no saberme. Me sale mal, me sale otra vez, me sale distinto, distinto, ya no es poca cosa. Suelto un acorde tan feo que se asusta el atril y la enfermera suelta una carcajada de adulta. Sí,
Sin ensayar no se ríe de mí, se ríe del susto que compartimos, porque el suyo sonó igual 2 compases antes que el mío. Y algo se afloja en los hombros, algo baja de la nuca. El error dicho en voz alta pesa menos que la duda. El fuelle respira en medio entre la nota y el intento, y en esa respiración cabe todo el aula dentro. Levanto la mano y pido, lo podemos ver más lento. Y nadie pone los ojos como quien pierde su tiempo. Con un lápiz me dibujo un 1 y un 3 en los dedos, tinta gris en los nudillos, mi partitura de a pie. No voy a dominar la canción esta noche, ya lo veo, pero mira dónde estoy, equivocándome sin miedo. Antes de que me lo piense, firmo en la hoja de al lado: martes que viene, misma sala, mismo acordeón prestado. Me sale mal, me sale otra vez, me sale distinto, y distinto tiene ritmo. Tú también viniste a escondidas. Yo dije que iba al gimnasio. Yo dije una reunión. Pues menuda reunión, 6 señoras y un tren doliente. ¿Volvemos el martes? Yo traigo el lápiz, yo traigo los dedos. Pues ya somos orquesta. 1, 2, 3, 4. Me sale mal y me quedo de todos modos. Me sale otra vez y otra vez es mi nota favorita. Me sale distinto, me sale con risa dentro, me sale con lápiz gris, me sale, bueno, me sale. Y esta que se equivoca fuerte a la vista de cualquiera es más ancha que la que entró a las 7 y de puntillas. Cierro el fuelle con cuidado, como se acuesta un animal, y en la hoja del martes próximo mi nombre suena casi bien. Siéntate, hice café, la lista está en la nevera. Traje 2 tintas, la azul es tuya, si quieres. No es un juicio, te lo juro. Es que ya no me da el cuerpo para querer a mamá con lo que no digo. El martes fui al médico y no supe qué decirte. Llené el pastillero a oscuras, contando con los dedos. Las compras, la receta, la llamada de las 9. Lo hice sin pedirlo, y eso también fue mi silencio. No vengo a pasar factura, vengo a enseñarte el papel. Mira cuántas cosas caben en un día que no ves. Espera, ¿esto es contra mí? Porque suena que fallé. No suena que estoy cansada, y eso no es lo mismo. Es que si lo escribimos, no se enfría lo que hacemos. Se enfría más quererla con una sola mano. Lo que cuidas, lo que cuido, lo cuidamos. Tú los jueves con sus compras, tú los martes con sus citas, y el domingo lo partimos. Lo que cuida, lo que cuido, lo cuidamos. Que quererla no se pague con la ausencia de ninguna. Ahora hablo yo, no me sueltes la libreta. Yo no vine más seguido porque no sabía cómo, y pensé que tú podías porque siempre te sale todo. Y ese siempre fue dejarte con la casa en los hombros. Dame el pastillero un mes, dame el número del médico. Apunta con mi tinta, quiero verme en el papel. Martes, consulta y análisis van con tu nombre. Jueves, compras y farmacia, yo me encargo. Llamada de las 9, una semana cada una. Domingo por la tarde las 2, sin teléfono.
Y esto que no sabías que existía, renovar recetas, pedir turnos, avisar al banco, escuchar sus miedos, no lo había contado nunca. Ahora cuenta tu día libre, sábado, el tuyo, miércoles, y el lunes revisamos qué falló y qué cambiamos. Lo que cuidas, lo que cuido, lo cuidamos. Tú descansas y no es culpa, tú preguntas si no es guerra, y mamá tendrá 2 letras en su puerta. Lo que cuidas, lo que cuido, lo cuidamos. La ternura no se rompe por ponerle nombre y llorar. Queda torcida en la nevera con 2 tintas nuestra lista. No es papel, es la manera de quererla sin gastarnos. Lo que cuidas, lo que cuido, lo cuidamos. Lo que cuidas, lo que cuido, lo cuidamos. Tú descansas y no es culpa, tú preguntas si no es guerra, y mamá tendrá 2 letras en su puerta. Lo que cuidas, lo que cuido, lo cuidamos. La ternura no se rompe por ponerle nombre y llora. Queda torcida en la nevera con 2 tintas nuestra lista. No es papel, es la manera de quererla sin gastarnos. Lo que cuidas, lo que cuido, lo cuidamos. Fuera del plato, mañana temprano tengo que llegar. El taller vecinal cierra en un rato. Me siento en el suelo a mirar y mirar. Siempre pensé que esto era de otras manos, que lo mío era solo pedalear. Abro el manual, los dibujos son planos, pero la grasa me enseña a tocar. Muéstrame una vez, solo una, lo demás lo quiero intentar. Llave 12 sobre la tuerca. 1, 2, a girar. Clac, gira, prueba, clac, vuelve a ajustar. La rueda me dice si aprendí de verdad. No traje confianza, la vine a fabricar. Clac, gira, prueba, clac, vuelve a ajustar. Primera prueba y el freno roza. Salta la cadena del diente al bajar. Me arde la cara, la duda es golosa. Dice que esto confirma que no sé, pero el error no me nombra, me apunta, señala un tornillo, no dice quién soy. Vuelvo a ese punto, la pieza pregunta, y entiendo la tensión que le doy. Aflojo un cuarto, alineo el eje, dejo que hable en tensión y gira. Nudillos negros, pulso firme. 1, 2, otra vez. Clac, gira, prueba, clac, vuelve a ajustar. La rueda me dice si aprendí de verdad. No pido que me salven, pido una pista ya. Clac, gira, prueba, clac, vuelve a ajustar.
segunda prueba, canta la rueda libre y algo por dentro gira igual en mí. La seguridad no vino primero, llegó después, con grasa hasta aquí. Gira, prueba, vuelve a ajustar. La rueda me dice si aprendí de verdad. La creo en mis manos, no en repetir que ya está. Clac, gira, prueba, clac, vuelve a ajustar. Salgo a la calle, la dejo rodar. Frena donde freno, no vuelve a fallar. Clac, gira, prueba y a rodar. El cursor parpadea, tu propuesta abierta me encantó de entrada. Dices algo grande, dices cuando puedas, pero en ya veremos no vive nadie. Imprimí el borrador, lo leí despacio, fui anotando el margen con tinta clara. Falta alcance, falta un entregable, falta un número que mire a la cara. Me tiembla un poco el dedo sobre enviar, y si al preguntar parezco desagradecida, pero un favor confuso pesa el doble y una deuda vaga estropea amistades. Así que escribo amable, escribo exacto, que la emoción no borre los detalles. Lo que quiero es que esto dure años, y lo que dura, dura por escrito. Que incluye el trabajo que queda fuera, mi nombre va en el crédito, en la sombra, y anticipo antes de empezar. ¿Qué fecha de revisión ponemos y cómo se cancela sin herirnos? Pregunto por cariño, no por miedo. Fecha, cifra, firma. Todavía no digo sí. Fecha, cifra, firma. El si viene al final, no aquí. Fecha, cifra, firma. Cuando todo tenga nombre, entonces sí. Gracias por decirlo tan bonito y tan directo. Yo también andaba a ciegas con mi entusiasmo. Nadie me había pedido un papel tan honesto. Me quitas un peso que ni sabía que cargaba. Pongamos el alcance en 2 columnas, el anticipo el lunes, la revisión en marzo, tu crédito en la portada con tu nombre entero y una videollamada el jueves para ajustarlo. Ves que preguntar no rompe nada, la claridad también es un halago. 2 firmas no son hielo, son abrigo. El papel deja espacio en sus márgenes para que respiremos las dos. Fecha, cifra, firma. Ya casi puedo decir sí. Fecha, cifra, firma. Qué bien suena el porvenir. Fecha, cifra, firma. Cuando todo tenga nombre, entonces sí. Yo creía que dar las gracias
días era firmar sin leer, pero un sí resentido envenena despacio. Y un sí informado es un regalo. Mi gratitud no apaga mi criterio. Las dos caben en el mismo renglón. Está bien, negociemos. Fecha, cifra, firma. Sí, así sí. Fecha, cifra, firma. Sí, así sí. Cada cosa con su nombre, cada nombre en su lugar. Fecha, cifra, firma, sí. Ahora sí. Le doy a enviar, apago la lámpara. El contrato duerme con sus márgenes anchos. El jueves nos vemos, ya sin letra chica. Que conste por escrito que empezamos bien. Toda la semana pensé en esperar a tener el techo, la cifra final, pero la libreta ya pesaba más que el miedo a mostrarla tal cual está. Cartón y cinta, calle 23, un mercado abierto cuando cae la luz. Faltan 2 permisos y un renglón del presupuesto. Lo digo de entrada, no lo voy a maquillar. Sillas plegables, la sala medio llenar. El proyector parpadea y decide no ayudar. Pongo la maqueta donde todos puedan ver. Le falta el techo, sí, pero las paredes se pueden mover. Traigo una propuesta, no una profecía. Puede cambiar la fecha si la fecha es un error. Traje lo que tengo y un hueco todavía. Pregunten fuerte, que la idea aguanta el sol. No vine a que me aplaudan, vine a que la miren. Si otra mano la mejora, sigue siendo de las dos. Y el ruido a medianoche, lo anoto, tiene razón. ¿Quién limpia cuando acabe? Va el presupuesto, renglón 2. Y si llueve, y si nadie viene a comprar, entonces habré aprendido barato y a otra cosa el mes que viene. ¿Por dónde se sale si algo va mal? El rotulador chirría y ahí está la salida de emergencia que olvidé dibujar. Su pregunta difícil no rompió nada. Le abrí una puerta al plano que yo sola no vi. Muevo la pared móvil 2 palmos al este. El pasillo respira, cabe una camilla al fin. Doña Inés propone empezar por 6 puestos. Prueba piloto, un viernes, revisión en abril. Reparto las copias con el número torcido. Apunto cada objeción con su nombre y su porqué. La maqueta vuelve rayada, mis manos está más fea que antes y funciona mejor. No vine a tener razón, vine a que camines. Y esta sala la sacude, va a llegar más lejos que yo. Yo creía que liderar era llegar sin una grieta, adivinarlo todo, no temblar. Pero esta noche aprendí otra cosa, explico, escucho, corrijo, sostengo y el centro no se me cae por mover una pared. Traigo una propuesta, no una profecía. Puede cambiar el nombre, el horario y el cartel. Traje lo que tengo y un hueco todavía. El hueco es la ventana por donde entraron ustedes. Probemos una noche 6 puestos.
de este lugar. Sábado a las 9, patio de casilleros, verde para brocas, rojo para lijas. Traje mi taladro, 2 usos en 6 años. Pagó su precio entero por dormir en un cajón. Abrimos el libro de préstamos, tinta firme, que se lleva quien lo lleva cuando vuelve. Yo creía que tener era guardar bajo candado. Lo guardado no se pierde, pero tampoco sirve. El taladro duerme menos, el estante aguanta más. La rampa de la entrada llevaba un año floja. La vecina del tercero la esquivaba con su silla. Hoy hay guantes de 3 tallas y un nivel que va y viene. Tornillo nuevo, madera lijada al ras. Uno enseña dónde va la mano y dónde nunca. Otra punta en el margen lo que se gastó. Nadie trajo de todo, entre todas hubo todo. Lo que faltaba en mi casa sobraba 2 puertas más allá. La lija duerme menos, la rampa aguanta más. Presté el serrucho el martes con un nudo en el pecho. Y si no vuelve, y si vuelve, hecho pena. Volvió el jueves a su casillero verde, limpio, afilado, mejor de lo que se marchó. Trae un papel doblado, le cambié el mango, gracias. Y ahí entendí de qué está hecha la confianza. No es una palabra bonita colgada en la pared. Es aceite, es filo, es de volver a tiempo. Lo común no es tierra de nadie, es de todas mientras alguien lo cuide. Por eso el registro, por eso la fecha, por eso enseñar la sierra antes de soltarla. Las reglas no enfrían el favor, lo sostienen cuando el favor se cansa. Mira esta caja, cuánta marca, cuánto golpe, cada raya es un arreglo que salió. No vale menos por usada, vale más por cada marca que le des. La broca duerme menos, la bici rueda más. La lija duerme menos, la rampa aguanta más. El nivel duerme menos, el estante queda en paz. Los guantes duermen menos y hay manos de sobra ya. Mi taladro anda de viaje y no me falta nada. Lo que circula con cuidado no se va. La llave duerme menos, el barrio arregla más. Firmo aquí, devuelto. Y el sábado que viene toca mantenimiento.
esta lámpara, 30 años cabe en este banco de trabajo. Mira tu pieza, la lijaste a contraveta, como yo nunca me atreví a intentarlo. Guardé secretos por miedo a sobrar, como si el oficio fuera mío y no un préstamo. Hoy la clienta preguntó quién la había hecho y dije tu nombre completo, sin paréntesis. Yo copié tu pulso en mi libreta manchada, cada criterio tuyo con tu letra al margen. Pero esta noche entre viruta y duda me temblaron las manos, y si aún no valgo, tú me miraste terminar sin corregirme. Ese silencio me enseñó más que 1000 órdenes. Te enseño lo que sé, tú cambias lo demás. El taller queda abierto, no es mío este saber, paso por ti, va a continuar. El taller queda abierto. Probé tu método y cambié un solo paso, sellar primero, encolar después. Quise decirte que así no se hace y la junta quedó más limpia que en mi mejor mes. Perdona si te miento, no pidas perdón. Si me superas no me borras, me confirmas. Una pieza firmada por otra también cuenta la historia de estas manos mías. Tengo que admitirlo despacio, temí que al darte todo yo quedara vacía. Y yo temía este turno sola, sin tu sombra buena vigilando la medida. Un último criterio y nada más. Cuando dudes entre rápido y bien hecho, elige bien hecho y cóbralo entero. Lo apunto con mi letra junto a la tuya. Toma las llaves, no cierro nada, solo cambian de mano y el oficio sigue despierto. El taller queda abierto, me enseñas lo que ves, tú ves lo que no vi jamás. El taller queda abierto, nos damos lo que hay, lo hacemos continuar. El taller queda abierto.